Nasurog talupulo atawan ng tinapalabas, sipod na kidnaw ti Otonomiya iti Cordillera. Ita atawan, addaman ng tibaro agakat an ipila iti Kongreso, manamnama mapirmaan inton 2028. Kanayunan a detalye ti report, manipod kini Janice Dennis. Mangnamnama ni Congressman Mauricio Domogan, ang maragpat matan ti rehiyon Cordillera tinabayag ang matartarigagayan nga otonomiya inton 2028. Kasaruno ti baro agakat ang naipila iti 20th Congress. Sigon kankwana, amin amam manday lintag iti Cordillera kat nagpirma kas co-author iti nasa o agakat. 2028 will be the general election for the president, the senators, and the local officials. Now, we by all means, we are targeting that year as the date when we will start to implement the autonomy status of our region. Inlawlawag na met abimayag ti proseso iti pan nakagunod daytoy gaputa adu dagiti nasken a maripaso. Kas ti saan pay apan nakaawat dagiti dadduma nga umili no anya ti kaipapanan ti otonomiya. Kinakurang ti suporta manipod iti national level nang runa iti Department of Finance. Tapno nalawlawag ti makidkid daw nga otonomiya iti rehiyon. Imbing layna na ilanad iti baro agakat ti pan nakaragpat ti otonomiya iti administrasyon ken pinansyal. Impateng na ang mabaulan ti rehiyon ti makwes-kwestionaran a financial viability. Gaputa malaksid iti block grant a maala iti nasyonal a gobyerno. At dati garantiya a suporta manipod kadagiti lokal a gobyerno iti rehiyon. Autonomy is very important to us, people of the Cordilleras. Ako, I personally believe that this is the hope of our region, the future of our young generation who will be following us. Impagsapay ti kongresista, ti manamnama apan nakaipasa daytoy nang runa ta nakaawat ti suporta ti gakat manipod kadagiti mamanday lintag manipod iti dadduma a rehiyon. Itinagan ni Bridget Marcasi Pangospian, Janice Dennis para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.